Oh, adolah pado satu ari lah tibo masonyo, paceklik jo kamarau panjang. Lah payah mancari makan lah cang. Lah payah mancari nan ka dimakan, ayolah kan iyo sarik pulo mambagian. Nyo abuih ubi pangganti nasi, nyo abuih leh, oh, katelo pangganti bareh, nan jek bapak jo mande, nan sindra leh baitu juo mai. Oh, bareh abih, kepeang tak ado, jo apo lah ramas lai ka dibali. Lah payah panduduak mancari makan, musim paneh nan dak tabado. Musim paneh nan tak tabado, maso itu yo lah payah lah mancari makan. Oh, bapak jo mande ndak lo bakarajo lai di kakok iko. Dicubo pai ka rimbo tak jo dapek makan, dikakok lah karajo tak jo dapek bareh, cubo lah ka lauik ikan pun tak ado. Oh, ka mano badan lai ka batenggang? Oh, cuman ubi lai ado nan ka diabuih, kok jaguang saketek lai ado nan ka di, oh, baka itu nan ka dimakan. Rabah kayu di patenggangan, dibawo urang ka Pulau Sao. Ha, bialah mati dek tak makan, asa jan dibawo batibo bagian. Dek lah tibo maso kamarau panjang rupo itu mah bagian, yo lah lapa paruik si Indra, yo ka bakato kabake mandenyo, dek awak lah batambah lah gadang juo. Oh, mande jo bapak, yo lah lapa paruik ambo, yo lah litak paruik ambo mah mande. Oh, dia, tolong diagiah ambo makan, tolong diagiah ambo minum, indak ko mande mamasak doh nde. Kecek Indra. Oh, bagulambek. Yo lah yo, ih. Urang Medan pai ka rimbo mambali salak ka Sidampuan, dibawo urang ka Batawi. Sangkok banamo Rajo Tuo, dibawo urang ka Banda Iliang, tasuo di Gunuang Bukik Pulai. Yo lah yo, badabuah ombak di tapi pantai, dibawo urang ka Singkarak, andak manuju Batu Sangka, tasorong kabake Padang Panjang. Sulik aia ka sasinyo. Rato indak babana-banakan, kamarau panjang mambawo diri. Ladang bajelo maso itu, pacah kareke di pamandian, lah tajun aia di pincuik. Kok tasabuik bana ka panjang dicari ka rimbo tampek balai. Kini Ngku Buyuang ka dibaco duo jo Piak Tanjuang, tigo jo Indra lai kanaknyo, lah susah lah ka makan, iduik pun payah. Dek ulah kamarau panjang, baitu lai juo urang lah sakuliliang babagian. Satu mamintak makan Indra, dek lah lapa bana lai cando paruiknyo. Ka bakato lai urang gaek Indra ko lai cando jo Ngku Buyuang. Apo lai bana lai kato Ngku Buyuang maso itu, kok nak makan waang cari makan ka dalam rimbo, kok nak minum waang cari malah minum dek ang sorang. Kok ka lauik lai ko jalannyo, kok ka rimbo lai ko jalannyo, kok ka sawah jo ka ladang lai ko jalannyo, cak itu bana lai molah kini. Tumpak nan dari Buyuang Indra ko, anak ko patuah elok nan dak tabado mabagian, lah pai Indra lai ka rimbo. Iyo lah pai Indra ka rimbo, nyo cari makan kok lai ado ka dapek makanan, pai nyo ka ladang kok lai ka dapek pulo makan di ladang, pai ka lauik kok lai ka baikan mabagian, cak itu bana lai molah kini. Ha, satunyo pulang dak ado nan tabao doh mabagian. Satu sanjo lah tibo, satiok lah pulang lah nan ka rumah, makanan tak ado. Tapaso dimakan liubi nan ado di dalam songkuik mabagian.